Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk seluruh pemirsa kanal Minang Mustika Jaya. Pada kesempatan kali ini, kanal kami akan mempresentasikan materi tentang pasambahan atau pakabaran, manjangwa atau takziah Lubuak Basung. Suatu tradisi lisan Minang yang syarat dengan nilai-nilai kehormatan, rasa empati, dan etika sosial dalam menyampaikan kabar duka serta menghormati keluarga yang ditinggalkan. Materi ini kami sajikan untuk memperkenalkan dan mempelajari kebudayaan lisan Minang yang kaya. Mari kita simak bersama dengan penuh perhatian. Sutan, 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 sungguh surang baduo batigo, nan kami imbau sarapek, nyolah sagalo sapuhun pokok sapangkalan. Sungguh diambo tabik nyo pakabaranlah ateh kato samufakai, di sagalo dun sanak nan datang, iyo ambo nan maantar sampai. Manurwi paso nan biaso-biaso kato di banaan, biaso kaba di puhunan kaba ke sutan. Nan menjadi kaba di kami sagalodun sanak nan datang, garak daripada Allah, warih daripada Nabi. Nan garak daripada Allah nan warih daripada Nabi. Kok pucuk biaso layur, batang biaso lako, nan bonyawo biaso bapulang, untung dak dapet diraih, malang dak dapet ditulak. Lah bapulang si Pulan bin Pulan karohmatullah. Bahasa hendaknyo, sari lahia sari banamo, sari patah sari badatia, sari baliau maningga tu disiko, lah kita basamo-samo maantaan baliau tu kapakuburan. Tapi dek bumi ko batampuat, alam ko batangkai, nan jauh hendak kunjuang tahu, nan ampia hendak kunjuang sampai. Baru kini kolah kami kemari, mempaliakan hati nan suci muko nan janih jomulik nan manih, kabake sagalodun sanak sapuhun pokoh sapangkalan, menjanguk kabake ahli waris nan tingga, nak basidakah doa kabake baliau nan bapulang tu. Sungguh baliau nan takamuko, sadapek nyolah sagalo kaum muslimin di mano sajo barado, kandak dibari pinta di palakuan, sakian kato di banan kaba di puhunan. Sampai Sutan. Artinya, kato lah tibo pakabaran, di sagalo sapuhun sapokok sapangkalan, kabaki kami sagalo dun sanak nan datang. Sungguh di Sutan tabiknyo pakabaran, lah ates kato samu pakai, di sagalo dun sanak nan datang. Iyo Sutan nan manta sampai. Manuri pasanan biaso kato di banaan biaso kaba di puhunan kaba kabake ambo, kan baitu bana. Manuri nan biaso kato di jawe kaba di kumbalian. Dek kami lay duduk surang baduo batigo pulo, kok duduk lay banan tahu, bakato lay banan pandai, ambo tarik kato jo mufakai, mananti kato panitahan Sutan sabanta. Insya Allah. Sutan, kumbali kabah. Talambe ambo menjawe kato mengumbalikan pakabaran Sutan. Ateh mencari kato jo mufakai, menggiling kato jo paramuan. Lah dapek katonan sakato, kato samufakai di kami sagalodun sanak nan datang, kato di jawe kaba di kumbalian, kumbali kapakabaran Sutan. Kato diulang sunak, jalan diulang pasa. Pasa jalan dek batampuah sunek kato dek baulang. Diulang dalam pakabaran Sutan, sado nan takana nan tidak rido jo maaf ambo pinta. Nan menjadi kaba di sagalodun sanak nan datang, garak daripada Allah, warih daripada Nabi. Nan garak daripada Allah, nan warih daripada Nabi. Kok pucuak biaso layuar, batang biaso lapuak, nan banyawo biaso bapulang. Untuang dak dapet diraih, malang dak dapet ditulak. Lah bapulang siso almarhum Fulan bin Fulan karahmatullah. Basa handaknyo, sari lahio sari banamo, sari patah sari badatie, sari baliau maninggatu, disikola kita basamo-samo maantaan baliau tu kapakuburan. Tapi dek bumi ko batampuk, alam ko batangkai, nan jauh ndak kunjung tahu, nan nampiek ndak kunjung sampai. Baru kini kolah dun sanak kamari, mempalihekkan hati nan suci, muka nan janih, jomulik nan manis, kabake sagalo dun sanak sapuhun pokok, sapangkailan. Menjangok kabake ahli waris nan tinggal, nak basidakah doa kabake baliau, nan bapulang tu. Sungguh baliau nan takamuko, sadapeknyo lah sagalo kaum muslimin di mano sajo barado. Kandak dibari, pinta di palakuan, kan baitu bana.
Ko itu di kami, sagalo sapuhun pokok sapangkalan, sabalun kandak dibari, pinta di palakuan, ko ado nantakana di hati, takilan di mato, lailah kabuliah kato disabuik bana di katanahan Sutan. Sampai Sutan. Dibilang dalam pakabaran Sutan, sabalun kandak dibari, pinta di palakuan, ko ado nantakana di hati takilan di mato, lailah kabuliah kato disabui, bana dikatanggahkan. Kan ba itu bana? Insya Allah, asalah lai talingkuang di adat, talingka di pusako. Katangahkanlah Sutan. Nan takana di hati takilan di mato, iyolah nan garak daripada Allah, warih daripada Nabi. Nan garak daripada Allah, warih daripada Nabi, maklumlah beliau ko deklah lamoi duit, banyak nan diraso, banyak pulo nan dirasai. Ko ado yereng jogendang, cicek jo panjuik, nan tasingguang kanai, talan tuang katurun, kok sapu indak tasawi, kok imbau indak taturui. Kami sagalo sapuhun pokok sapangkalan minta ridho jo maaf kabake dun sanak nan datang. Nan kaduonyo ko ado beliau ko bautang piutang, pitih nan babilang, ameh nan batayeh, barih nan basuke. Kami ahli warih nan tinggal basadio untuk membayarnya. Sakian kato disabui bana nan di katangahan Sutan. Sampai Sutan. Sabalun kato dijawe, kaba di kumbalian, dek lain pulau Padang, lain pulau Bilalangnya, ambo tariak kato jomo fake menanti Sutan sabanta. Insya Allah. Suten, kumbali kaba. Dibilang dalam pakabaran Suten, nan takana di hati takilang di mato, iorah nan garak daripada Allah, warih daripada Nabi. Nan garak daripada Allah, warih daripada Nabi. Maklumlah beliau nan bapulang koldek lalamo idi, banyak nan diraso, banyak pulo nan dirasai. Ko ado ereng jugendeng. Cicua apanjui nan tasingguang kananya, talan tuang katurun. Ko sapu indak tasawi, ko imbau indak taturui. Sagalo sapuhun pokok sapangkalan minta ridho jo maaf kabake dun sanak nan datang. Kan ba itu bana? Ko itu raso-rasonyo indak ado doh. Ko lai bana kamilah talabiah dahulu memaafan almarhum. Nan kaduonyo ko ado baliau ko, ba utang piutang, pitih nan babilang, ameh nan batae, bareh nan basuke, ahli warih nan tinggal basadio untuk membayenyo. Kan ba itu bana? Kok itu Sutan? Allah kami Pak Iwan Pulo di siko. Raso-rasonyo indak ado doh. Tapi sungguh pun ba itu kok ado di belakang sajo kitu salasain. Sakian kaba Sutan? Sampai Sutan. Dibilang dalam pakabaran Sutan tadi, raso-rasonyo indak adodoh. Kok laibana sagalo dun sanak nan datang, lah talabih dahulu memaafkan almarhum. Baitu pulo di sagalo dun sanak nan datang. Ko ado eriang jogendiang, ciciak jo panjuek, nan tasingguang kanai, talan tuang katurun. Kok sapo indak tasawi, kok imbau indak taturui. Meminta maaf pulo kabake ahli warih nan tinggal. Artinya samo-samo memaafkan kita. Kan baitu bana? Kok itu iyolah sanang puluh hati kami. Nan kaduonyo, kok ado baliau ko bautang piutang, pitih nan babilang, ameh nan batai, bareh nan basuke, ahli waris nan tinggal basadio untuk membayarnya. Lasutan bayuan pulo, raso-rasonyo indak ado doh. Tapi sungguh pun baitu, kok ado di belakang sajo kita salasain. Kan baitu bana? Kok itu iyolah sanang bana hati kami. Ba'a nan tantang kang dada. Insya Allah, kandak dibari, pinta di palakuan, kami tarimo jo hati nan suci, muko nan janiah, jo muluik nan manih Sutan. Bakarantian kito, kato kito sudahi. Demikianlah materi tentang tradisi pakabaran Manjanguak atau takziah Lubuak Basuang yang kami sampaikan. Semoga konten ini dapat menambah wawasan kita tentang kekayaan budaya Minang dan nilai-nilai luhur yang terkandung di dalamnya. Jangan lupa untuk berlangganan kanal Minang Mustika Jaya, tekan tombol lonceng, dan bagikan video ini agar lebih banyak orang mengenal tradisi budaya kita. Untuk pemirsa yang ingin mendalami lebih dalam tentang bagian tertentu dari tradisi ini, silakan tinggalkan komentar di bawah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.